Gần sát vào, sát hẳn xuống đất. All soldiers are volunteers. Arkadaşlar bütün gün Pham Xuan An'ın peşinden onun çizdiği rotayı takip ettik. Zaman zaman kitaplara baktık, kitaplardan çalıştık. Bilgisayarımıza notlar aldık. Aynı zamanda görüntülerini kullandığım Ho Chi Minh televizyonuna teşekkür ediyorum. Kendilerinin görüntülerinden de yararlandım. Ve böyle küçük bir belgesel hazırlamaya çalıştım. Elimden bu kadarı geldi, sermayesiz bu kadar oluyor. Uğraştım, didindim. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. It has been said that I have two alternatives. Either go to jail or go to the army. But I would like to say that there is another alternative. And that alternative is justice. 1, 2, 3, 4. Ho, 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 Chi Minh! Vietnam! But opposition to the war was growing. Voices of those objecting to U.S. involvement demonstrated their opposition to the war. Other young people... The Vietnam War protest movement began in earnest in 1960. Limanın adı neydi? Bến Nhà Rồng. Sevgi? Bến Nhà Rồng. Ben Nia Rom. Yes. Ben Nia Rom. Yes. Ben Nia Rom limanına geldik arkadaşlar. Ark. 63'te Güney Vietnam'daki diktatörü destekleyen Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu çeşitli zulümler, Vietnam Savaşı olarak bilinen 1955-1975 yılları arasında süren savaş aslında 1955'te Güney Vietnamlı bir diktatöre karşı, sağcı bir diktatöre karşı Viet Cong'lu komünistlerin kuzeyde Ho Chi Minh liderliğiyle ayaklanması ve sonrasında Güney'in kuzeyin bölünmesi ve Güney Vietnam'ın Amerika tarafından desteklenmesi, hatta Amerikan askerleriyle güçlendirilerek komple Vietnam'ı bir sömürge devleti haline getirmek istemeleriyle gelişti. Ancak Ho Chi Minh buna izin vermedi. Viet Cong komünistleri Ho Chi Minh'in liderliğinde Amerikalı askerleri ülkeden attı ve bağımsızlıklarını ilan etti. Tam bu sırada da dünyanın dört bir tarafında anti-kapitalistler ve devrimci gençler 1968'li yıllarda 68 kuşağı tüm dünyada Ho Chi Minh'in ismini haykırıyordu. Arkadaşlar bu 1964'te Ho Chi Minh'in başkanlık aracı. Bir tane aracı var. Yani tek bir başkanlık aracı. O da
bu. Kendisinin 15-20 tane uçağı ya da devasal bir sarayı yok. By 1969, more than 500,000 men and women were stationed in South Amerika, Vietnam Savaşı için 600 milyar dolar harcadı. Ne kadar güvenilir resmi açıklamaya tartışılır. Ama bu rakamı söylüyorlar. Savaş 20 yıl sürdü. Tam sayı bilinmiyor ama 2 ila 5 milyon Vietnam köylüsü Amerika Birleşik Devletleri'nin kullandığı kimyasal silahla öldürüldü. Devasal modern teknolojiye karşı insan zekası ve bedeninin olağanüstü çabası direniyordu. Vietnam, kolektivite, zeka ve yılmamanın, direnişin öyküsünü yazıyordu. Salt bed some distance away. Ancak tüm bu çatışmanın ve zorlu mücadelenin ardında çok önemli bir ismin katkıları yıllar sonra ortaya çıkacaktı. Pham Xuan An. Bu kapı hala orijinal. Bunlar bu demir kapılar iki taraftan kapatılıyor belli bir saatten sonra o günlerde. Hello. Pham bulunduğu bu cadde bakın bu nokta kaç silah sesi, kim bilir kaç bomba patlaması, tam bulunduğumuz o en hareketli meydan. Fakat elbette ki o zamanlar sadece bu sokak, yani bu sokak hala onun sokağından devam ediyoruz. Evet dostlar, şimdi silah deposu dediğimiz mahalle merkezinden çoğumuz savaşları yüksek teknolojinin kazandırdığını zanneder. Füzeler, bombalar, roketler. En az onlar kadar önemli, çok önemli bir unsurdan bahsedeceğiz bugün. İstihbarat. Casusluk dendiğinde aklımıza Hollywood'un etkisiyle ilk olarak bir batı estetiği gelir. Takım elbiseli elemanlar, güzel kadınlar,
sert bakışlı insanlar, bunlar aslında tamamen bir sinema saçmalığıdır. Dikkat çekici bir insan nasıl casus olabilir ki? İnsan o filmlerin, o dizilerin saçmalığı içerisinde bunu hiç düşünemez. Oysa gerçek casus, iyi bir casus, Ham, Soğan, An gibi savaşın kaderini değiştiren bir casus, kimsenin dikkatini çekmeyen, minyon, normal, sıradan, hatta düşmanın başarılı olarak addettiği mesleklerden birine sahip olmalıydı. Önemli mesleklerden birine sahip olmalıydı. Bu Hollywood saçmalığının ötesinde, ki sadece Hollywood değil tabii, bu dünya sinemalarını, yani kapitalist sinemaların hepsini etkilemiştir. Dizileri, filmleri tamamen hepsini etkilemiştir. Bu saçmalığın ötesinde aslında bambaşka bir casus estetiği vardır. Bugün buna şahit olacaksınız. Görmüş olduğunuz meydan Fransız Saigon'un kalbiydi. Sömürge döneminde ve Amerikan Savaşı sırasında en temel meydanlardan bir tanesiydi. Pham An, batılı gazeteci kimliğinin bu meydanlardaki kafelerde pekiştirdi. Şu an etrafımda dolaşan insanların şöyle bir yüzüne bakın. Şöyle bir kalabalığı hissedin. İşte Pham Soan An tam bu bölgede, bu kalabalığın çeşitli detaylarında, çeşitli ayrıntılarında, içinde, kalbinde yaşıyordu. Sessizce, yıllarca en üst düzey belgeleri Vietcong gerillalarına, komünist gerillalara sızdırdı. Amerikan kaynaklarını, bu bölgedeki Güney Vietnam kaynaklarını gizlice örgüte, kendi vatanını savunan sosyalistlere verdi. The last Viet Cong bomb attack was on a floating restaurant in the Saigon River, a favorite of American servicemen. It's relaxed. It's lonely and it's exuberant. It's poor and it's rich. Then there is an inner ring. This is the old French business section, nowadays headquarters for the very visible American presence in Vietnam. Them both. Nightclubs offer one form of escape from the endless fighting. Bugün turistleri gördüğünüz, insanların rahat rahat dolaştığı bu Lam Son Square denilen meydan, geçmişte Pham Soan An zamanında çok değerli bir noktaydı. Tam bu bölge, bu görmüş olduğunuz bölge, Amerika Savaşı sırasında en fazla bombalanan, en fazla üst rütbelinin suikaste kurban gittiği, boyacı çocukların gerillalara bilgi sızdırdığı. Going to this bar in Saigon, and this kid comes up. This kid carrying a shoeshine box, and he says, "Shine, please, shine." I said, "No." He kept asking. En hareketli noktadır arkadaşlar. Lam Son Meydanı, Vietnam Savaşı'nda gazetecilerin, diplomatların, askeri danışmanların toplandığı, kafelerde toplandığı, parklarda oturduğu yerdi. Amerikalılar burada otellerde kalıyor, gazeteciler burada haber yazıyor, CIA ajanları bu meydanda cirit atıyordu. Ama içlerinden biri, bu gazetecilerden biri aslında Kuzey Vietnam gerillalarının kalbiydi. Evet, mekanda çok açılmaya gerek yok. Çünkü sadece 300 metrelik, ortalama 300 metrelik bir yol mesafesinde Lam Son Square'de dönüyordu bütün olay. Bu meydanda. 1880 Heritage yazıyor. Hotel Continental Saigon.
Pham Xuan An anlatıyorsak eğer, bu insanın en önemli noktalarından bir tanesindeyiz. Hotel Continental Saigon. Bu insanın geldiği bu sokaklar ve aynı zamanda bu otel en önemli noktalardan bir tanesi. Otel Continental, savaş sırasında gazetecilerin en önemli üssü. Evet, Pham Xuan An peşinde, onu takip ederken şimdi bir çılgınlık yapalım. Bu sıklıkla oturduğu köşede biz de oturalım ve bir kahve içelim. Pham'ın oturduğu, Pham Xuan An'ın oturduğu kafedeyiz. Bu köşede defalarca oturdu, bu köşede defalarca sigarasını içti. Evet, arkadaşımızdan rica ettik. Sağ olsun kabul etti. Yapış amacımızı, çekim amacımızı anlattık ve bize küçük bir gezi. Özellikle Pham Xuan An'ın noktalarını gösterecek. Burada biliniyor. 68 dönemindeki gazetecilerin toplandığı noktaları bize gösterecek tek tek. Of the village of Cam Ni with elements of the 1st Battalion 9th Marines. The city of Saigon was renamed to North Vietnamese and Viet Cong troops rolled into the city to the cheers of some. Arkadaşlar, yeni reforme edilse de, biçimlendirilse de asansör hala o tarihlerden. Oldukça yavaş bir asansörde 3 katı çıktık. Arkadaşlar, Continental'de hala Pham Xuan An'ın bu şekilde köpeğiyle bir heykeli var. Güney Vietnam'ın Amerika'ya çalışan istihbaratı şehre gelişmiş Alman çoban köpekleri getirdi. Çünkü artık bıkmışlardı. Sürekli olarak açık veriyorlar. Ordularının en önemli noktaları, en hassas, en güçsüz noktalarını Viet Cong gerillaları öğreniyordu. Bu nedenle artık bu durumdan bıkmışlardı. Şehre gelişmiş Alman köpekleri, K9'ları saldılar ve getirdiler. Bu köpekler insanların üzerindeki barut kokusunu veya orman kokusunu ayırt edebiliyordu. An her gün bu köpeklerle dolu ofislere girip çıkıyor, belgeler taşıyordu. Peki nasıl yakalanmadı? Dehasını konuşturdu. Kendi köpeklerini beslerken kullandığı özel bir karışımı kıyafetlerini sürerek o keskin eğitimli köpeklerin koku duyusunu manipüle etti. Kimi zaman kendi köpeğinin yuvasında uyudu, köpeğiyle beraber yattı, belgeleri köpek yuvasına soktu. Bu olay profesyonel bir casusun en stresli anlarda bile çevresel unsurları nasıl silah olarak kullanabileceğini gösteren bir ders niteliğindedir. Düşmanın en keskin silahını kendi zekasıyla kör etti. Şimdi yine çok önemli bir otel olan ikinci otele geçiyoruz. Continental'den çıktık. Zaten çok uzak değil. Söylediğim gibi burada yaşadı, burada dolaştı, burada Viet Cong gerillalarıyla bazen buluştu. Asıl bir park var. Oraya götüreceğim sizi. Fakat öncesinde şimdi yine önemli noktalardan, önemli otellerden, bu buluşmaların da sağlandığı önemli otellerden bir noktaya doğru gidiyoruz. Pham Xuan An'ı anlatıyorsak bu oteli de göstermek zorundayız. Caravel Saigon diye geçiyor. Bakın şöyle göstereyim. Hala eski yapısını koruyor. Tabii ki belli noktalarda rekonstrüksiyonlar yapılmış ama temel olarak aynı diyebiliriz.
Yine Vietnam Savaşı sırasında, Amerika Savaşı sırasında gazetecilerle buluşulan temel nokta, gazetecilerin açıklaması yaptığı, kimi gazetecilerin kaldığı önemli noktalardan bir tanesindeyiz. Caravel Saigon. Thank you very much. Evet arkadaşlar, bu otelin 9. katı oldukça önemli. Güney Vietnamlılar ve belli noktalar savaştan kaçarken bu 9. kat kullanıldı. Tıpkı az önce gezdiğimiz otelde olduğu gibi bakın burada Pham Xuan An kahve içti, çay içti, diğer gazetecilerle buluştu ve bilgi topladı. Burası da önemli noktalardan bir tanesi. Thank you very much. Yani bu otelde önemli belgeler imzalanıyordu. Toplamda 498 stratejik belgeyi cellatlarının gözünün içine bakarak Hanoi'ye ulaştırdı. Bu belgeler içindeki en kritik olanlar emperyalizmin yenilmezlik mitini yerle bir etti. Düşmanın stratejik mezralar planını deşifre ederek halkın toplama kamplarına hapsedilmesini engelledi. 1968'de gerçekleşen Tet saldırısı öncesinde Amerikan elçiliği dahil tüm kilit noktaların zayıflıklarını haritalandırdı. Sosyalist Kurtuluş Ordusu yani Vietcong onun sağladığı koordinatlarla işgalcileri beklenmedikleri yerlerden vuruyor. En keskin noktaları, en savunmasız noktaları biliyor. Üst rütbelilerin nerede yaşadığını biliyor ve bu üst rütbelilerin aynı zamanda CIA ajanlarının nerelerde olduğunu takip edebiliyordu. B-52 rotaları ve Paskalya taarruzu 1972 önemlidir. 1972 yılındaki Büyük Paskalya taarruzu öncesinde Pham An, Vietnam'daki ABD Askeri Yardım Komutanlığı'nın en gizli planlarına sızdı. Vietnam Halk Ordusu yayınlarında yer alan X-6 istihbarat dosyaları An'ın ABD'nin devasa B-52 bombardıman uçaklarının rotalarını saldırıdan 48 saat önce merkeze ulaştırdığını yazar. Yani bu B-52 bombardıman uçakları eğer An olmasa köyleri, Vietcong gerillalarının temel noktaları, en direniş noktalarını bombalayacaktı. Ama saldırıdan 48 saat önce Pham An bu rotaları Vietcong örgütüne sızdırdı ve onlar da köylerini kurtardı. Evet dostlar, uzun bir süre geçti. Şimdi Rex Hotel, diğer otele gitme zamanı. Burada Rex Hotel'i görüyorsunuz. Bu Rex Hotel'in en önemli noktası 5 O'Clock Follies denilen basın toplantısı. 20 August, 403,700. Of these, how many are in ground combat? That is, they are likely to go out on a long-range patrol. Bu basın toplantılarının düzenlediği otellerin içerisindeki en önemlilerden bir tanesi. Çünkü 5 O'Clock Follies noktası asıl bu Rex Hotel. Pham Xuan An buralarda çeşitli gazetecilerle, üst düzey rütbelilerle yemek yedi arkadaşlar. Bakın salonu hala eski haliyle tutuyorlar. Şu sandalyelerin ikonikliğine bakın. Tavandan tutun sandalyelere kadar hala bu şekilde. Kaç silah sesi, kim bilir kaç bomba patlaması, tam bulunduğumuz o en hareketli meydan. Yani Amerika Savaşı'nda Amerikalıların üs olarak belirlediği şu noktadan geldik ve Rex Otel'deyiz. Onun en üst katındaki yine ikonik bir biçimde duran, şimdi artık tabii turistik olan
oldukça lüks otelinin üst katındayız. Sağ olsunlar bize izin verdiler. Buraya kadar çıktık. Bu tarihi noktayı gösterme şansına sahip olduk. Zamanında bu düğünün olduğu noktada en üst kattan görüyoruz. Bu düğünün olduğu noktada gazeteciler dünyaya basın açıklaması yapıyorlardı. Ve burada kalıyorlardı. Kaldıkları yerler buraları. Hala korunan, otelin hala korunan tarihi noktası burası dostlar. Beşinci kattaki restoranlardan birine geldim. Bu apartmanın her bir noktasında ayrı bir kafe var. Yani bakın şöyle görüyorsunuz. Ben hepsine giremem çünkü 9 kat. Yani toplam 9 kat var. Ve 9 katın her bir katında da birkaç tane kafe var. O nedenle bakın burada bir D Studio var. Bazılarını gösterebileceğim, bazılarını gösteremeyeceğim. Oldukça kalabalık bir asansör var arkadaşlar. Bu gece çekimini özellikle yapıyoruz. Şu anda Tao Dan, ünlü Saigon'da Tao Dan Parkı'ndayız. İşte bu park Pham Xuan An. Bu isim için çok önemli bir parktı. Çünkü bu parkta dostlar, bu parkta kuryelerle buluşuyordu. Viet Cong'un çeşitli kuryeleri buraya geliyordu. Gece geç saatlerde, özellikle o yüzden geceyi seçtik, köpeğini dolaştırıyordu. Fakat köpeğini dolaştırırken asıl yaptığı burada Viet Cong gerillalarıyla, sosyalist gerillalarla, vatansever gerillalarla buluşup Vietnam Savaşı sırasında, Amerika Savaşı sırasında kuzeye destek, belge gönderiyordu. Çeşitli gönderdiği yerler buralarıydı. Bugün her ne kadar kaotik olsa da şu anda parkta yavaş yavaş sessizleşmeye, sadeleşmeye başladı. Şu ağaca bakar mısınız? İşte bu ağaç kovukları. Görüyor musunuz? Bu ağaç kovukları, ne belgeler saklandı buralara. Okuduğum metinlerde aynen şunu söylüyor. Pham Xuan An resmen doğayı kullanırcasına kendi köpeklerini, ağaç kovuklarını çeşitli noktalara gizledi. Çeşitli noktalara belgeleri, göndereceği şeyleri kuryeler için gizliyordu arkadaşlar. Bakın burada görmüş olduğunuz o kalın ağaçlar benim anlattığım olaylara şahitlik eden ağaçlar. Tao Dan Park, o zamanki adıyla ise Jardin de la Vie. Jardin de la Vie ya da Tao Dan Park. Buraya geldiğinizde bahsettiğimiz gazetecinin, aynı zamanda tabii ki Vietcong ajanının operasyonel işlemlerini gerçekleştirmek için elbette ki Vietcong gerillalarıyla, onların kuryeleriyle fazlasıyla tanışıyordu ve bu park onun temel buluşma noktalarından bir tanesiydi. Pham An'ın vazgeçilmez kamuflajlarından bir tanesi onun köpeğiydi dostlar. Çünkü o batılı burjuva görüntüsünü tam da o köpeğini burada dolaştırarak, parkta köpek dolaştırarak tamamlıyordu. O tarihlerde Vietnam'da parkta köpek dolaştıran insan sayısı oldukça az. Fakat Pham
Ben sizdenim. Yani ben Amerika Avrupa adabının içerisindeyim. Bunu gösterebilmek için o tarihlerde köpeğiyle sürekli olarak parka geliyordu ve saatleri belirsizdi. Yani hep aynı saatte çıkmıyordu. The crowds of Americans and other foreigners lined up at installations around Saigon waiting for buses was the cue. It told the Vietnamese that this was the end of the line. Some Americans pushed towards the thought of where to go. Flag across the empty lawn. Saigon, April the 1st, 8 o'clock. Last American helicopter off the roof of the city. Ünlü Pittman apartmanına kadar geldik. Bakın bu ünlü Pittman apartmanı. Şimdi böyle dışarıdan gördüğünüzde normal bir apartman olarak gözüküyor ya. 1975'te Amerikan helikopteri bu binanın üstüne geldi. Yani en önemli insanları, Fam'ın ailesi de dahil, Fam'ın ailesi, Fam'ın ailesi de dahil, eşi de dahil, en önemli insanları bu apartmanın üstündeki helikopterle kaçırdılar. 29 Nisan 1975'te Amerikan İmparatorluğu'nun Vietnam'daki fiziksel varlığının sona erdiği nokta burası. Birçok kişi bu binayı büyükelçilikle karıştırsa da CIA Center for the Study of Intelligence kayıtları buranın CIA'nin kilit operasyonel personeli için güvenli ev olduğunu belgeler. Çatıdaki o dar merdiven aslında bir helikopter pisti için tasarlandı. Amerikan kaçış doktrininin o anki çaresizliğinin de bir yansımasıdır. Düşünün, yani şöyle düşünün, bir güvenli ev olarak belirliyorlar fakat aralarında en önemli ajanın eşi var ve helikoptere Fam'ın ailesini bile alıyorlar. Yani ajan olduğunun bile farkında değiller. O kadar küçük görmüşler ki Vietnamlıları. Devasal bir tokat yemişler bence. Devasal bir tokat yemişler. İşte gördüğünüz bu şu anda normal gözüken bu bina aslında o dönemde Vietcong'dan sakladıkları, yani nasıl bir saklamaysa casusun eşini ve kendisini neredeyse alıp götürecekler. Sakladıklarını zannettikleri bina arkadaşlar. Orijinal görüntüleri de size bulmaya çalışacağım. Buradan tahliye edildiler. Bakın kapının paslarına bakın. 1975'te tüm olay burada gerçekleşti. Lo rằng những gì không được biết đến có thể mãi mãi bị lãng quên. Chúng tôi đã dành 5 năm trời để thực hiện bộ phim về một con người chiến đấu trên mặt trận thầm lặng. Cuộc đời ấy không chỉ và đầy ý nghĩa đến mức nhiều sự hào hức của tôi. Evet, eski Saigon belediye binasını görmeden olmaz. Çünkü Fam bu Amerikan iktidarının, Amerikan gölge iktidarının, daha doğrusu eski Saigon yönetiminin, ama Amerikan iktidarı da diyebiliriz çünkü arkasında tamamen onlarla ticaret, onlarla sömürü ilişkileri, tamamen artık sömürü ilişkilerini bile geçmişler. Yönetim kadroları bile neredeyse onlarla bağlantıda.
Evet dostlar, post ofis bölgesine de göstermemiz gerekiyor. Çünkü yavaş yavaş Amerikan konsolosluğuna doğru, eski Amerikan konsolosluğuna doğru yaklaşıyoruz. O nedenle de Fan An'ın oldukça sık olarak girdiği post ofis, ünlü Saigon post ofisi de şu şekilde en azından bir dışarıdan gösterelim. Yaklaşık 50-60 yıl sonra Pham Xuan An'ın gezdiği bu noktalarda dolaşmak çok enteresan arkadaşlar. Tam böyle bazilika, yani Notre Dame Bazilikası ve o ünlü yine ikonik Saigon Post Office, Saigon Postanesi'nin sokaklarında geziyoruz ve yavaş yavaş eski Amerikan elçiliğine doğru gidiyoruz. Bugün Amerikan konsolosluğu olan, hala Amerikan konsolosluğu olan bu yapı geçmişte resmen bir kale olarak tanımlanıyordu arkadaşlar. Yani çünkü Amerika'nın burada varlık gösterdiği 20 yıl boyunca bu gördüğünüz nokta defalarca taciz ateşi, defalarca suikast, defalarca bombalanma noktalarından bir tanesiydi ve bu bölgenin, bütün Asya'nın kalesi olarak tanımlanıyordu Amerikan konsolosluğu. İlk kez 1965 yılında Vietcong komünistlerinin, Vietcong gerillalarının bombaladıkları ve büyük bir şok yaşattıkları bir an var dostlar. 1965. 3 tane büyük olay. Yüzlerce olay var ama hani şok yaşadıkları olaylardan bahsediyorum. Bunlardan bir tanesi 1965. Yine 6 saat boyunca, bakın bu çok büyük bir sayı. Burası komple askerlerle, Amerikan askerleriyle doldu. O dönemde zaten doluydu ve dışarıdan da geldi. Buna rağmen TED taarruzu, büyük TED taarruzunda Saigon'da 6 saat boyunca devasal bir kuşatma yaşandı arkadaşlar. Devasal bir kuşatma yaşandı ve konsolosluğun zayıf noktalarını, konsolosluğun daha güçsüz noktalarını Pham Xuan An bu gerillalara bildirdi. Xuan An olmasaydı ne olurdu? Sadece 10 gerillayla ne kadar çatışırlarsa çatışsınlar, hangi duvarın daha güçsüz olduğunu bilmeden o bahçeye girmeleri imkansız olurdu. Bulunduğumuz nokta. Bakın bu cadde ve bu cadde, ama daha yoğun olarak bu cadde Amerika-Vietnam Savaşı sırasında antikacılarla doluydu. Bugün bile bazı noktalarda hala bu antikacıları görebiliyoruz. Bu antikacıların özelliği şuydu. Burası Vietcong gerillalarıyla Pham arasındaki, Pham Xuan An arasındaki yeraltı iletişim ağı. Yani Saigon'daki bütün her şeyin doğrudan doğruya kuzeye haber verildiği noktalardan bir tanesi. Kimi zaman bir kurye ile, kimi zaman buradaki antikacılardan bazıları aracılığıyla. Şimdi bu sokağı gezeceğiz. Bakın bu iki sokak, özellikle bu sokak çok önemli. Bakın arka arkaya antikacıları görüyorsunuz dostlar. Burası hala antikacı,
this street in 1960s is a communication place for Pham Xuan An and North Tower, Viet Cong or something. Cái địa điểm, cái con đường này ở năm 60 thì anh có làm con đường này. Evet. O kadar eski bir yapı ki arkadaşlar. Bakın bu antika mahallelerinin tam birleştiği noktadayız. Özellikle Kuzey Vietcong kuryelerinin toplandığı noktalardan bir tanesi. Arkadaşlar Ba Vang Antikacı dükkanını aradım, taradım bütün gün. Yani bugün neredeyse tamamen onu aradım. Fakat burada yaşlı amcalardan bir tanesinin söylediğini size aktarıyorum. O kadar kilit bir noktayı adres olarak asla bulamazsın. Phoi Caddesi efsanevi casus Pham Xuan An tarafından defalarca kez adımlandı arkadaşlar. Ve bu Bang Voi denilen dükkan, yani bizim bir şekilde bulamadığımız dükkan, onun verim aktarım noktalarının en önemlilerinden bir tanesiydi. Evine doğru gidiyoruz arkadaşlar ve evinin sokağındayız. Oraya doğru yaklaşıyoruz. Normalde 1927'de Binh Duong'da doğmuş bir Vietnamlı. Genç yaşta Fransız sömürge yönetimine karşı direnişe katıldı. Ancak asıl ününü Amerikalılar ve Güney Vietnam hükümetinin gözünde bir gazeteci olarak tanınırken kazandı. Time dergisi için çalışırken aynı zamanda Vietnam'ın komünist güçlerine istihbarat sağlıyordu, bilgiler veriyordu. Here, yes. Bu sokak. Yani doğrudan doğruya buradan geliyor, buradan çıkıyor. Pham Xuan An'ın evinin tam önündeyiz. Yani buralarda adımladı. İnsanlara buralarda bilgiler verdi. Elbette ki evine çekmemiştir kuryelere diye tahmin ediyorum ama uluslararası gazeteciler ya da Amerikan askerleri, Amerikan generalleri, üst rütbeliler onu burada ziyaret ediyordu. Çok önemli bir sokak. Şu anda bu geçtiğimiz sokak Amerika Savaşı sırasında tamamen silah deposu olarak kullanılmış. Binlerce Kalaşnikov'un saklandığı sokaktayız. Saigon'daki komünist gerillaların silahlarını sakladığı sokak. Evet, gerçekten bugün çok yorulduk dostlar. Pham Xuan An bu depoların yerlerini biliyor. Thank you very much. Ok, xong nhé. Arkadaşlar, şu anda hücredeyiz. Doğrudan doğruya Vietcong gerillalarının silah deposunun bulunduğu noktadayız. Bakın, kapatılmış bir nokta şurası. Buradan gidiyorlar. Bir kısım araçları hala burada duruyor. Bunlar böyle koridorlar boyunca bu şekilde silah deposu olarak devam ediyor. Ama girene kadar canım çıktı. Yani burası çok büyük ama bakın buradan bir diğer nokta şimdi kapatılmış. Ve buradan bir diğer nokta. Yani mahallenin bütün altı, o gezdiğim, gelirken size gösterdiğim, şimdi bir daha çıktığımızda göstereceğim. Bu mahallenin bütün altı bu şekilde silah deposu ve koridorlar. Yani güneydeki suikastlerin merkez noktalarından da bir tanesindeyiz aynı zamanda. Bakın bu haritada orijinal. Şimdi buradan nasıl çıkacağız onu düşünüyorum ve yemin ediyorum size havasız kaldım dostlar. Hava almakta zorlanıyorum ki çok daha dar noktalar var. Burası geniş, yani burada bir 5-6 kişi. Burası salon diyeyim ben size. Büyük bir salon. Asıl bu koridorlar daha da dar. Yani şurayı görüyor musunuz?